ngasi phairengi taraga nipani panba tang mari tha ni lisingani kunga taru ing yumsa kisanu bid asigi oiba rasiful miyam da paudam jari ahan boina mes rasiful asadi thoina chawru no adubu thona phudona thau pangani yengnang mana phawba thagat pigani mingset phangani ngang sokpa haigani lecha pakhang yoina ningma mapadi charoi thoni polam lei angobu sangom bris rasiful nungaiba mibu sumnaba ngang sakpa haigani masu tana aruba thabak pangba ngamba amadi loksingna lan thum tan sinba ngamba lei lecha pakhangi oina haijabadi tabigani thoni polam lei angauba mithun rasigi phal harauba sendong yamna tan sinba ngamjaba amadi maram chadana miwa logdabana yaiphagadaba numini huran banadi tathi sajat hayu lecha pakhangi oina khantharbadi mai pakani thoni polam lei higo Karkarasi ful naitong wa tukanu ningba khuding akhang ahegi wa tadana panganu marup afaba khanba lugani amadi haitrabadi phangba yaba mangkhini lecha pakhangi ona matam loba phagani thoni polam lei asangba higo mathangna lakwat sab singarasi ful maruma pang loina ba thabak mai pakani thabak nathak thongbana su sanbigani asabu uthokpa matang chagani yenabadi pharoi lecha pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei higo kanyara sigfal arapadagi kanaba phangani thajadana oijabasu phangjau haiba numini ngaingamdaba hoya phabanadi chading henba kainaba nangani lecha pakhang yoina wakhan nungai thu thoni polam lei higo tulara sigfal mikok thongba amadi paraki loksing walabasu oijaba kharadi phangani miyangi mateng pamlabadi lawbu yagani nakha thabanadi tathi lecha pakhangi oina laibak phagani thoni polam lei higo brisara sigfal yamna phaba khudong chaba lakle matam mahandaba thangjin khraba khongthang handoktana amadi wakhal chauna aruba thabak pangba yare lecha pakhangi oina ningjaba thungani thoni polam lei asangba kismis danu rasi fal naran khara chalabasu phamthol mingchat talhobadi matang chagani loksing chawba migi pauta yamna kanagani afaba marup lakani lecha pakhangi oina mai pai ningai ni tahaganu thoni polam leihigo makarasi fal mayam punbagi nungai jaba pangam daba thabak pangba nasana nai phangjaba numini sikhin dabadagi nasak naran mayeng tabadi yai lecha pakhangi oina nungsibana yamna sali thoni polam leihigo kumrasi phal laibak phagani misang hengatkani yengna babu laina khudum changani adubu napal loina rabamadi maruk khanba hitrabadi mangjagani lecha pakhangi oina nungsiba phangani thoni polam leihigo aroibone lokhachaba minra sigfal ningjaba ngasi chu thungani nasak naran sakutkani wanom thaunom kana jagani afaba mingsat phamthol phangani matam manghalanu lecha pakhangi oina laibak phagani thoni polam lei asangba kismis thoni polam singasi isana ningjaba laida soidana maki katpiyu mai soidana phangjagani matang asida lojari mayam da pijaba ngasi oibara sifal punamakpu Rajen Kumuksamna Abukana Kurumjari